Mangkangte khawng bang hi leh maw, a zau a let mahmah hang, a pilna a san mahmah hang a, Reverend Doctor ci khawng suang sese lo ei a bel. I za neih sunsun teng suang phei pah, gual phei pah daudau kei. Reverend Doctor siamna bang hau lai leng a vek a suang phei nuam namte pawl hi ve. I sih ciang dong i han tungah boih tua zah ngaina cih teng mah suang suk deudau. I min teng i za teng suang phei ai hang maw, leitungah maw, kiphasak ta ka om loh dan. Israel tenah bang hiam cih leh a kiphasak uh, kum 40 le kum 6 bang a lam uh a biakinn uh kisak theihpih mahmah hi ve. Jesu bang a nungzuite tawh pai ciah Peter te pawl in Jesu kiangah en o hih biakinn, Herod biakinn na sia na sa hi a, kum 40 le kum 6 bang a kilam ahi ve ci kei le, a kiphasakpih kei le Jesu in bang ci, hihte suang khat khit khat a kician nawn loh hun tung ding hi ci lel mawk ahi ve. AD kum 70 ciangah General Titus in a vek a suset mang, tulai santak Muslim te na biakinn uh lam hi mawk ahi ve. Leitung khawng kiphasak ding leng maw, kiphasak ta ka om loh dan.